Samsung ani degong. Bhante, no. He? Iyen bhante.